Kurba. Yadlak. Kurbaan ko sa untihan o tuhod. Tuhod, basig man ka. Kurog-kurog. Tiyan, basig man. Irigit. Late na. Excuse me, ma'am. Saan po yung starting line? Diretso lang po. Thank you po. Late na. Late na. Ito ko. 20 minutes late. Mabira. Ayun! Shooting! Nagtiktuyok pa ganyan, grab. Kamatis. Starting line po, sir. Dito po, Dan? Dito po, sir. Dito po. Late. Uy. Close. Ayun. Here we go. Nasa village na ko. Hingaw pa. Yung magtao. Pero niya grabe. 18,500 runners. Nangita ko sa starting line. Tuwa na tanan. Ang 42, tuwa na. Ako, bilin. Excuse me, starting line po? Late na. Late na. Dala ko sa starting line, balong na. Ako lang bilin. Late na. Yan na lang. Okay. Nag-warm up. Grabe. Ako na lang sa late ko og 23 minutes. Thank you. Good morning. Alright. Kaabot agad ko. Sige. See you. Mga pila ka kilometer. 10K. Buha sa buwan. 59 minutes. Let's go. 30 pa. Half marathon. 2:08. Thank you. First gel. Cover. 30 seconds. Half marathon. Katunga na. 2:08. Good morning. National Museum. Oh, hydration station. Let's go. Let's go. 26. Road to 27. Udah atas tuh deh. Ay, spray tap, spray. Ah. Let's go, thank you. Good morning, Intramuros. Last 10. Unal. 48. Last 2. Marathoner ako. Yes! Dito na ako finish line. Let's go! Kapit na! Okay. Hala mo, ako na kayo. What a finish line.
Taas pa kayo nga U-turn dito. Muna yung pinakataas nga U-turn. Ah! Pural ta, pural! Go, sir. Thank you. Kita finish line. Let's go! Claim na rin na to. Ah! Let's go! Ah! Yes. Ah! Finish. Finish. Woo! Yes. Ah! Marathoner. Ah! Thank you. Lord! Nagkuha na ako sa akong finisher shirt, finisher towel o uban pa. Tara. Inilog dari kay pa, hindi pa engrave dari ang time si mong gagan. Kahit saan device. Confirm ko lang, sir. Allen. Allen? Okay. Sunod, pila ta diri sa massage para sa recovery. So, slowly. Kahit legs lang, sir. Hindi ako sa may finish line. Matangan ako si Cathy. Nag half marathon to siya. First half marathon niya. Tangan na to din. Congrats!